Абон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райдыдта абитуриентты исыны кампани. 88 уӕлӕмхасӕн бюджетон бынаты фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты магистратурӕйы. Исынц алыгъуызон дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ. Се хсӕн математикӕйы механикӕ, физикӕ ӕмӕ астрономи, хими, биологон наукӕтӕ, истори ӕмӕ археологи, теологи, дизайн, уыимӕ востоковедени ӕмӕ африканистикӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ацы аз ис 958 бюджетон бынаты. Рахай сӕ кодтой авд факультеты. Документтӕ бадӕттӕн ис куыд ахуыргӕнӕндонмӕ, афтӕ онлайн хуызы дӕр. Зӕгъӕм, постӕй кӕнӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы фӕрцы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, хӕххон металлургон институты ахуыр кӕнынц студенттӕ дыууын бӕстӕйӕ. Ацы аз сыл бафтдзӕн. Сӕ спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон райрӕзтӕн та сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мы подошли к этой кампании очень подготовленные, с большим разнообразием специальностей, направлений подготовки, с хорошим количеством бюджетных мест по направлениям как техническим, так и гуманитарным. В этом году мы ожидаем повышенный интерес, он уже есть, мы его ощущаем с других регионов, чего он давно не было. Это прежде всего Ставропольский край, это Кабардино-Балкарская республика, Карачаево-Черкесия, это иностранные государства, такие как Афганистан, Туркменистан, это получается Армения.